Hello guys, no joto no phaikha Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung keha zaga kta, abo no se ang nono berai ye phnuh nai, keha zaga kta wo taoh ang phai tong, je bo taoh ang achouh ye tongmo. Bo keha zaga kta se. Khe poila wo nono Christmas ni joto no chubai yaphai ou, Christmas ni nono sal kaham yaphai ou. Hing khe tini yo khe chung Christmas sal mo dei tini yo ang bo zaga keha wo berai phai mi. Hing khe ro zaga wo ang je nono berai ye phnuhmaimo jora wo khe ye berai ye phnuh nai, bo haphung betha tongthao se, akhe haphung pho no betha kchumo dei yo nono ang pah ha review rao khe phnuh nai, bo haphung wo tong sing khe pah ha tre jang jang ni pah sor ting ye para rao pho no chung nuhsouh ou. Khe abo ni baoh panda phai di taoh chung nailai na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tong di, abo khe nrao bo vlogs no kaham khe nai ye nuhmai nai, akhe nrao pho no nai ye naithoma khe nuh nung ye asa khe ou. Khe phai di taoh chung nailai nai na zaga kta ni joto suh review rao no. Khe taoh wo bo nrao nai ye nuh tongmo, bo zaga, bo haphung khe. Taoh khe ang haphung mchu souh tui tui yo khe ye kasa ye phai ha, nono ang tola ni rao pho no phnuh nai khnang yakgu wo, khe nrao abo ni baoh panda wo. Nrao video no kathaoh ri ye nai tong di, abo khe nrao pah ha clip nrao nai ye nuhmai nai. Khe taoh wo boro khe haphung mchu thaoh hing dei se thanng ha, mchu so le ong ya, tre sahka wo tongmo, jang nrao nai nuh khna sahka wo. Khe bo khe jang par se, jang bo tre tongmo, haphung mchu mchu nrao nai nuh khna. Khe bo zaga wo khe gbangma borao khe picnic chánaima dol ong khna, bo picnic chánaima ba visit khenaima rao gbangma tong boro wo. Khe taoh wo chung nailai nai. Taoh khe chung jang tola wo ang nono review khe phnuh nai. Jang bo khe tola ni, bo haphung sahka wo tong khe pah ha sor ting ye jang jang ni pah ha nouh rao para rao nai ye nuhkhlai phi ou. Bo zaga nrao nai nuh khna. Naithaoma khe tong ou taoh wo. Khorang rao asuh srai srai khe ong ya pho no ongmai ou. Microphone mai bi ya thanng mi. Khe microphone kroi ong pho no nrao je khnamaimo jora wo khorang nrao sasuh khnamai ya ba mchisouhmai ya rao mo khe nrao khoma khe di. Khe taoh wo chung nailai ye tong na tre nono ang phnuh ye ri nai kluh kluh. Tre zaga wo thanng nai taoh wo bo pah ha. Bo area no nono keha review khe phnuh nai. Bo area no keha nono taoh wo pah ha phnuh pai ri nai. Bo khe bodei khe tong ou bo zaga wo khe. Khe bo khe ong ha boro ni. Khe taoh wo chung tre zaga wo thannglai na. Taoh wo nono tre zaga wo phnuh ri nai. Khe taoh finally souhphai ha Mondri temple tongnaima, time pho nono phnuh ye rimo. Bo se temple nrao nai nuh khna, bo tma jama temple, taohsa samo tuinang ye phnuh nai ang nono. Boro nai di. Boro keha pho brouh kroi song nai Mondri bsing yo sbo tong. Boro wo boma, mayung bsa rao tong ou. Khe bo temple mmung soi le soi tong ou. Bo no ang kaham khe ye mchi ya. Bo no pore ye mchimai ya, tma ja hing soi ha. Bo khe Kannada kau se, Kannada kau bai khe soi tong ou, Kannada language bai khe ye. Khe bo ma no nrao pore rung mi khe nrao pore ye lamai nai. Khe ang le rung ya bo ye re thanng gra nai ha, boro le tre jang kma kma tong phnuh nai. Khe bo bsing yo bo pa temple area se, bo pho temple se, tre keha. Bo pho temple. Bo chung tre nailai na. To jang par haphai tong ou. Camera asuh clear ong ya ong thanng ha, sal thanng thanngmo ni baoh panda wo khe ye. Bo khe time pho nrao no temple phnuhmo, keha mondir phnuhmo, abo ni pa slái mkhrouh thaoh haphung se ong ha. O bo slongthai ktor khe naima, bo slongthai ktor la thai ha tong ou, bo sahka kakhaoh khe pa slái kchu thaoh khe nuh nai. Khe tre bo ni jang tola wo naikhlai ha sing khe, bo nrao views nai nuh khna, bangma jang tola khe tre lake rao tong ou, tui ban phe yagmo dei khe naima tui rao tong ou. Khe tre para rao pho no pa ha nai nuhphai ou. Khe taoh chung tre jang nailai na. Jang boro pho keha temple tong ou. Boro pho keha temple se. Akayama Betta temple hing yag ou, bo ma temple ni mmung khe, time pho je nrao no phnuhpai ye khuibimo. Akayama Betta se temple ni mmung, mondir ni mmung. Khe bo Akayama temple, bo khe Bangalore ni bsing yo se tong ou. Bo location khe. Nrao boro wo phainai hing khe Bangalore International, sorry, Bangalore ni Kempegowda International Airport bai bo chállaimo khe 6 to 7 kilometer rao ong nai, ba abo slái taohsa thaoh ya pho nung mai ou, jepho around 10 kilometer, ba suhu hakchal zaga airport ching yo. Khe bo zaga mung khe Akayama Betta temple hing yag ou. Boro wo time pho ang nrao no phnuhmo. Khe bo ma temple wo nrao phainai ha sing khe airport ching yo Akayama Betta temple hingmo location no phai ye nrao visit khe phai mai ou. Bo haphung bari khe ye zaga ktor se, boro footpath khe sra chouh bai berai pai mi naima rao phung ya. O jang time pho je mondir nrao no ang phnuh ye khuibimo. Ajang baikhlai pho se haphung tre tong ye tong ou. Khe ajang khaoh bai le maha se nuh bi yar. Taoh wo sanja pho no mnaoh ye thanng ha, nrao nai nuh khna camera scene rao pho. Nrao boro wo nai nuh tong khna. Khe mnaoh khlaoh ye thanng ha. Khe taoh wo chung nouh wo thanng naima, room wo pherao naima ong ye tong ha. Khe room wo pherao ye tre buskang rao wo taoh waiha phai khe arphuh wo kaham khe ye video shoot khe nai. Burchouhma tma chiri tong ha si ye. क्या हुआ आंटी? ये नीचे लेके जाना है। नीचे जाना आपको? Oh, help sai tong ou, aunty, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ये ले लीजिए। वो aunty no help khe ra वहाँ है, वहाँ है। आ जाओ, आप आ जाओ, आप। आइए। Sip, sip. Hello, coming. Yes, coming, coming. Fast, fast. Coming. Khe bungso rao tini le ron jora no kathaoh naima thanng ra ha, mnaoh thanng mi. Bo burchouhma phai ting tang khe, bini bokcha tui ri yag mi. Maha pho video rao pho last lai ya na, bini bokcha tui ma tong. Khe taoh le thanng naima thanng ra ha, mnaoh thanng bo ye, jang nrao nai nuh khna, bethe mnaoh thanng ha. Bo haphung bethe kchu se, bo haphung wo berai nai khe chusamo 1 kilometer tui chunai bo chumo haphung hai jang tola ching yo. Taoh ang nrao no bo tola ching yo phnuh sa ye ri nai waiha. Asuh clear le ong ya, are ong pho no nrao no ang phnuh ye ri nai. Khe taoh wo boro khe jang khe parking area, gari rao, bike rao boro bera phai mai ou. Hing khe tre jang boro wo, boro nching yo nrao naisa ye nai ha sing khe, bo haphung se taoh wo chung berai ye phaimo, ang nrao no phnuh ye rimo. Jang bo sahka, jang bethe kchu khe naima sahka, nrao pho nai nuh tong khna sisa mkhrouh phoihma khe ye. Abo ma khe time pho nrao no ang mondir phnuh bi ye khuibimo. Khe bo haphung ni area rao tormo rao khe, boro wo bethe haphung ktor se, haphung bethe ktor. Khe taoh wo khe tre le video clip rao le lamai naima kroi kha. Khe taoh wo thanng naima nung thanng ha. Khe taoh wo boro parking area wo chung phaikhlai tong ou, room pherao ni ye. Boro wo betha brouh gbangma phai ou, jouha ni salboi, saroi, phuaing, salboi se boro visitor phai ou, akhe brouh kta kta phai ou. Boro zaga khe tongthaomo ni baoh panda wo khe ye. Khe taoh wo chung boro jora no kathaoh naima ha, nrao vlog no paisouh ri ye nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha. Khe taoh le nrao nai nuhpai nang khna zaga kta tini ni je ang nrao no ang berai maimo jora wo khe berai pai phnuh ha nrao. Bo video no brekhe ma tong ya ha ba bo zaga kta rao no nrao brekhe ma tong ya ha, nrao ni jat jat ni choungmo nrao jat jat ni comment ri khe nrao ano siri di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na. Nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.